Ир пулсан пуҫланать ҫӗнӗ пурнӑҫ. Хаваслӑ, илемлӗ, аван. Кашни кун ирхи 7 сехетре Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Ырӑ ир, туссем, хисеплӗ те хаклӑ телекуравҫӑсем. Тавах Турра хӗвел ҫуттишӗн, ҫӗн кун килнишӗн ҫӗр ҫине, сывлӑхшӑн, телейшӗн, юратушӑн, кашни самантшӑн пысӑк тав. Сывлӑх сунатпӑр сире, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Нихӑҫан та шанчӑкпа ӗненӗве ан ҫухатӑр. Ӗмӗтленӗр, ҫунатланӑр, пысӑк утӑмсем тума ӑнтӑлӑр. Чӑваш наци телевиденинче «Ир пулсан» кӑларӑм сирӗнпе ирех яланхи пекех Ксения Алексина. Тата Иван Архипов. Эпир сире пурне те ӑнӑҫлӑ, тухӑҫлӑ кун сунатпӑр. Халӗ янракан юрӑ вара сирӗншӗн кӑмӑл уҫҫи пулса тӑтӑр. Тархасшӑн йышӑнса илсемӗр. Шӑпчӑк кайӑк юрланӑ чух ҫӗмӗрт ҫеҫке ҫурнӑччӗ. Савнӑ туспа паллашнӑ чух ҫутӑ уйӑх тулнӑччӗ. Савнӑ туспа паллашнӑ чух ҫутӑ уйӑх тулнӑччӗ. Эх, савӑнӑҫӑм, хура куҫӑм, мӗншӗн ҫапла пулчӗ-ши? Юрату тивертнӗ ҫулӑм мӗншӗн хӑвӑрт сӳнчӗ-ши? Эх, савӑнӑҫӑм, хура куҫӑм, мӗншӗн ҫапла пулчӗ-ши? Юрату тивертнӗ ҫулӑм мӗншӗн хӑвӑрт сӳнчӗ-ши? Ҫимӗк каҫӗ тӑм ӳкнипе ҫӗмӗрт ҫеҫки тӑкӑнчӗ. Ҫичӗ ютран тем илтнипе савнӑ тусӑм уйрӑлчӗ. Ҫичӗ ютран тем илтнипе савнӑ тусӑм уйрӑлчӗ. Эх, савӑнӑҫӑм, хура куҫӑм, мӗншӗн ҫапла пулчӗ-ши? Юрату тивертнӗ ҫулӑм мӗншӗн хӑвӑрт сӳнчӗ-ши? Эх, савӑнӑҫӑм, хура куҫӑм, мӗншӗн ҫапла пулчӗ-ши? Юрату тивертнӗ ҫулӑм мӗншӗн хӑвӑрт сӳнчӗ-ши? Шӑпчӑк кайӑк ҫимӗк хыҫҫӑн юрлама та чарӑнчӗ. Савни манран уйрӑлсассӑн ҫичӗ ют пуль савӑнчӗ. Савни манран уйрӑлсассӑн ҫичӗ ют пуль савӑнчӗ. Эх, савӑнӑҫӑм, хура куҫӑм, мӗншӗн ҫапла пулчӗ-ши? Юрату тивертнӗ ҫулӑм мӗншӗн хӑвӑрт сӳнчӗ-ши? Эх, савӑнӑҫӑм, хура куҫӑм, мӗншӗн ҫапла пулчӗ-ши? Юрату тивертнӗ ҫулӑм мӗншӗн хӑвӑрт сӳнчӗ-ши? Эх, савӑнӑҫӑм, хура куҫӑм, мӗншӗн ҫапла пулчӗ-ши? Юрату тивертнӗ ҫулӑм мӗншӗн хӑвӑрт сӳнчӗ-ши? Эх, савӑнӑҫӑм, хура куҫӑм, мӗншӗн ҫапла пулчӗ-ши? Юрату тивертнӗ ҫулӑм мӗншӗн хӑвӑрт сӳнчӗ-ши? Юрату тивертнӗ ҫулӑм мӗншӗн хӑвӑрт сӳнчӗ-ши? Еха! Пӗр-пӗрне ӑнланни, юратни, каҫарма пӗлни, ырӑ туйӑма упрани икӗ ҫынна телейлӗ пулма пулӑшаҫҫӗ. Юрату вӑл хӑватлӑ туйӑм, вӑл пулӑшнипе, хавхалантарнипе этем ҫӗнӗ ҫитӗнӳсем тӑвать. Акӑ, сӑмах май, эпир паян пӗтӗм тӗнчипех пултарулӑхпа инноваци кунне палӑртатпӑр. Ку уява пултарулӑх шухӑшлавӗ пирӗн пурнӑҫра питӗ пысӑк вырӑн йышӑннине палӑртма йӗркеленӗ. Апла пулсан чи малтанах тишкерер-ха, мӗн вӑл инноваци? Инноваци вӑл этем пурнӑҫне хӑтлӑхпа ҫӑмӑллӑх кӳрекен ҫӗнӗлӗх. Инновацие тӗрлӗ отрасльте усӑ курма пулать. Медицина, ял хуҫалӑхӗ, вӗрентӳ, массӑллӑ информаци, промышленноҫ тата ытти те. Тӗнчере экономика лару-тӑрӑвӗ кунран-кун хӑвӑрт улшӑнса пырать. Ҫавӑнпа та кам ҫӗнӗ технологисемпе усӑ курать, ҫав йывӑрлӑхсенчен те ҫӑмӑлрах тухать туссем. Ҫавӑнпа та паянхи кун шкул ачине пӗлӳ пани кӑна ҫителӗксӗр. Ӑна хӑйӗн шухӑшне ирӗклӗн, уҫӑмлӑн каласа пама хӑнӑхтармалла. Вӑл хӑвӑрт улшӑнакан пурнӑҫпа тан утма пултартӑр. Ҫынсен пурнӑҫне лайӑхлатас тата хӑтлатас ӗҫре, паллах, пире инноваци пулӑшать. Ҫулран ҫул акӑ ҫӗнӗ ҫуртсем ҫӗкленеҫҫӗ, тӗрлӗ предприятисем ӗҫлеҫҫӗ, социаллӑ пӗлтерӗшлӗ объектсем хута каяҫҫӗ. Ну, ман шутпа, Ваня, тавар пахалӑхӗ ҫинчен калаҫиччен малтан производствӑна ертсе пырас, ҫамрӑксене пӗлӳ парас, сывлӑхне ҫирӗплетес пахалӑхсем пирки шухӑшламалла пек туйӑнать. Ҫыннӑн шухӑш-кӑмӑлӗ те ырӑ пулмалла, ҫавӑн чухне ҫеҫ вӑл паха продукци туса кӑларма пултарать. Енчен те паянхи кун ҫак инноваци е инноваци ҫинчен калаҫас пулсассӑн, чӑнах та халь пӗтӗм ҫӗртре эпир ҫак ҫӗнӗ технологи пирки калаҫатпӑр. Пур ҫӗрте те ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ япаласем шутласа кӑларма тӑрӑшатпӑр. Анчах та мӗнле пулсассӑн та этем вӑй-хӑвачӗсӗр, этем шухӑшлавӗсӗр, этем чунӗсӗр пӗр япала та ман шутпа вӑл хускалмасть те, ӗҫлемест те пек туйӑнать. Чӑнах та, акӑ, ҫурӑмӗре каялла таврӑнсан, чӑнах та эпир инноваци пирки шутлама та пултарайман ҫапла-ха. Халӗ вара ҫак инноваци тени ҫӗнӗ технологисем кунран-кун хӑвӑрт пирӗн пурнӑҫа кӗрсе пыраҫҫӗ. Чӑнах та пирӗн пурнӑҫа ҫӑмӑллатаҫҫӗ. Акӑ, кирек мӗнле ӗҫе пӑхсан та, медицина вӑл, промышленноҫӗ вӑл, вӗренӳре пур ҫӗртре те, ял хуҫалӑхӗ пур ҫӗртре те инноваци мелӗсемпе усӑ кураҫҫӗ. Ну, ман шутпа, малтанах вӑл ҫак инноваци енне, ҫӗнӗ технологи енне малтанах ҫул хывнӑ пек туйӑнать мана, Ваня. Вӑл паянхи кун кӑна мар, вӑл ҫулсерен аталанса пынӑ тапхӑр. Мӗншӗн тесессӗн, акӑ, умпе килес пулсассӑн, малтан тырӑна алпа вырнӑ. Ҫапла вӗт-ха. Кайран вара комбайнсем шутласа кӑларнӑ. Халь вара малтан комбайнсене ҫынсем ертсе пынӑ пулсан, халь вара компьютер ертсе пыракан комбайнсем те шутласа кӑлараҫҫӗ. Ҫӗр сухалакан тракторсем хӑйсене тӗллӗн ҫӗр сухалакан тракторсем те пур. Тата халь вӗт-ха вӗсем те тракторсем те илес пулсассӑн вӗсем пысӑк гектара хӑвӑрт сухаласа тухакан тракторсем те шутласа кӑлараҫҫӗ. Пӗтӗмпех ҫак технологи текен япала вӑл паянхи кун вӑйлӑ аталанса пырать. Медицинӑна илес пулсассӑн, медицинӑра та халӗ ҫак ҫӗнӗ технологисем вӗсем ҫынна сыватма е йывӑр операцисене ирттерме пулӑшаҫҫӗ. Чӑнах та, Ксюша, эпир 60 ҫул каялла ахальтен мар космос уҫлӑхне те парӑнтарнӑ инновацине пула. Тӗрӗс калатӑн. Ну, енчен те шкул тытӑмне илес пулсассӑн, халӗ те ачасене ҫӗнӗ технологипе, ҫӗнӗ меслетсемпе пӗлӳ параҫҫӗ. Халӗ шкулсенче мӗн тӗрлӗ кӑна техника ҫук. Малтан эпир, паллах, пирӗн кӗнеке пулнӑ, ручка, тетрадь. Халӗ вара проекторсемпеле уроксем ирттереҫҫӗ, тӗрлӗ слайд-шоусем пӑхса ачасем тата та тавра курӑма ӳстерме пултараҫҫӗ. Тата ҫав вӑхӑтрах онлайн мелӗпе усӑ курса эпир пӗтӗм тӗнчипе ҫыхӑну тытма пултаратпӑр. Чӑнах та, тата пӗтӗм тӗнчипе пирӗн вӗренме майсем пур. Ага, ну промышленность илес, промышленность отрасльне илес пулсассӑн кунта ӗнтӗ каламалли те ҫук, пӗтӗмпех кунта аталанса пырать. Ҫуртсем те халь ҫӗнӗ технологипе ҫӗкленеҫҫӗ. Заводсенче те пӗтӗмпех ҫӗнӗ техника ӗҫлет. Ҫыннӑн вӑйӗ сахалтарах, ҫыннӑн вӑйӗпе сахалтарах усӑ кураҫҫӗ халӗ. Пӗтӗмпех техника аталанӑвӗ ҫынна ҫак пысӑк утӑмсем тума пулӑшать. Анчах та мӗнле пулсассӑн та этемӗн вӑйӗсӗр-ха, этемӗн ӑсӗ-тӑнӗсӗр, этем юратӑвӗпе чунӗсӗр, тепӗр хут калатӑп, вӑл пирӗн нимӗн те пулмасть. Мӗншӗн тесен ҫак инновацине ҫӗнетекенӗ. пурнӑҫа кӗртсе пыраканӗ вӑл, паллах, этем. Ҫапла, тӗрӗс каланӑ Ваня, мӗнле темле компьютер вӑйлӑ пулсассӑн та вӑл этемсӗр ӗҫлеймӗ. Ну, апла пулсассӑн тепӗр хутчен эпир сире пурне те ҫӗнӗ кунпа саламлатпӑр. Ҫавӑн пекех паянхи кунпа, паянхи илемлӗ кунпа урамра паян ҫумӑр ҫӑвать пулсассӑн та чунра савӑнӑҫ, мӗншӗн тесессӗн ҫумӑр ҫусассӑн та ҫӗр вӑл ҫӗнӗрен вӑй илет. Юр та ирӗлсе пӗтет, ҫӗр те сывласа ярать. Халь чӑнах та нумай чылайранпа капла ҫумӑр ҫуманччӗ. Ҫурхи ӗҫсене пуҫлама вара шӑпах ҫумӑр кирлӗ те. Халь вара туссем пӗрле илемлӗ юрӑ итлесе курса савӑнар-ха. Тархасшӑн йышӑнса илсемӗр. Пӗрле Пирӗнпе юрлар паян пӗрле Пирӗнпе ташлар паян пӗрле Пӗрле Пӗрле, пӗрле Савӑнар пӗрле Ман тухас килет Атӑл хӗррине Ман курас килет хӗвел тухнине Ыталас килет чунӑм савнине Чун юратнине е-е. Яланах вӗлинче сар тинӗҫӗ тӳпере Савӑнса тапинче ҫамрӑк чун-чӗре. Пӗр-пӗрне тупинче кашниех ҫак тӗнчере Юратса пурнинче ӗмӗрех пӗрле. Ыррине кӑна шанса ирхине ирех Вӑранар-и ҫут хӗвелпеле. Пӗр-пӗрне хисеплесе ӗмӗр-ӗмӗрех Савӑнар-и халӑхпа пӗрле, халӑхпа пӗрле, пӗрле, пӗрле юрлар, пӗрле ташлар, пӗрле, пӗрле, пӗрле ӗҫлер, пӗрле савнар, пӗрле, пӗрле, ялан хаваслӑ пурӑнар, пӗрле, пӗрле, ӗмӗр пӗрле. Ман укас килет ҫӳллӗ ту ҫине, ман курас килет вӗҫсӗр уйсене, ыталас килет хамӑр тӑвансене, тус-юлташсене. Яланах вылинче сар тинӗҫӗ тӳпере савӑнса тапинче ҫамрӑк чун-чӗре. Пӗр-пӗрне тупинче кашниех ҫак тӗнчере юратса пурнинче ӗмӗрех пӗрле. Ыррине кӑна шанса ирхине ирех вӑранар-и ҫут хӗвелпеле. Пӗр-пӗрне хисеплесе ӗмӗр-ӗмӗрех савӑнар-и халӑхпа пӗрле, халӑхпа пӗрле, пӗрле, пӗрле юрлар, пӗрле ташлар, пӗрле, пӗрле, пӗрле ӗҫлер, пӗрле савнар, пӗрле, пӗрле, ялан хаваслӑ пурӑнар, пӗрле, пӗрле, ӗмӗр пӗрле. Тӑвансемпе пӗрле чухне мӗнле аван чун-чӗрене. Ҫунат ҫумне ҫунат хушан, малашлӑха шанса утан. Мӗн чул илем тӑванлӑхра, ҫав хаклӑ мар-и пурнӑҫра? Ҫут ҫӑлтӑр пек ҫунса тӑрар, упрар тӑванлӑха, упрар! Тулли пултӑр сӗтел ҫӑкӑрпа, тӑварпа, алапа чӗрчунсем ырсунса пӗр-пӗрне. Эпир пулнӑ, пур, пулатпӑр ялан, эпир ӗмӗр пӗрле! Пӗрле, ӗмӗр пӗрле, пӗрле. Ӗмӗр пӗрле, пӗрле, пӗрле юрлар, пӗрле ташлар, пӗрле, пӗрле, пӗрле ӗҫлер, пӗрле савнар, пӗрле, пӗрле, ялан хаваслӑ пурӑнар, пӗрле, пӗрле, ӗмӗр пӗрле. Пӗрлӗхре вӑй теҫҫӗ халӑхра. Апла пулсан пӗрлех пуласчӗ, алран ал тытӑнса пысӑк ҫитӗнӳсем тӑвасчӗ. Чӑнах та, туссем, Юрбан сирӗнпе пултарулӑхпа инноваци пирки калаҫатпӑр. Ҫулран ҫул унччен те каларӑмӑр, кунран кун инноваци пирӗн вӑйланса та аталанса пырать. Ҫакна кура ҫамрӑк ӑру та пирӗн ҫак инноваци еннелех туртӑнать. Пӗлӳ ҫурчӗсенче пирӗн тӗрлӗрен онлайн мелӗпе уроксем ирттереҫҫӗ, хӑйне евӗрлӗ ӑмӑртусем йӗркелеҫҫӗ. Хальхи технологисем кунран-кун вӑй илни тапхӑрта ҫитӗнекен ӑру та ҫӗнӗлӗхпе инноваци енне туртӑнать. Вӗсен кӑсӑклӑхне тӗпе хурса пӗлӳ ҫурчӗсенче хушма уроксем ирттереҫҫӗ, ӑмӑртусем йӗркелеҫҫӗ. Акӑ, сӑмахран, Шупашкарти Кванториум технопаркра пилотсӑр вӗҫекен хатӗр квадрокоптер хӑвӑртлӑхӗн чемпионачӗ иртрӗ. Унта республикӑри шкул ачисем тупӑшрӗҫ. Апла пулсан ҫак сюжетпа эпир паллашар-ха. Мӗнлерех ӑмӑртаҫҫӗ-ха унта пирӗн ачасем, мӗнлерех паллашаҫҫӗ-ха ҫӗнӗ технологипе? Тархасшӑн йышӑнса илсемӗр. Пыл хурчӗ евӗр сасӑ кӑларса тӳпере пилотсӑр вӗҫекен хатӗре квадрокоптера халӗ час-часах курма пулать. Ӑна видео ӳкерме ҫеҫ усӑ курмаҫҫӗ. Ҫак хатӗрпе тӗнче шайӗнчи анлӑ тупӑшусем те ирттереҫҫӗ. Кванториум технопаркра кунашкал ӑмӑрту пӗрремӗш. Апла пулсан та ҫак ӑслӑ хатӗре республикӑри шкулсенче вӗренекен чылай ача алла илме пултарнӑ. Тупӑшура 9 ҫултан пуҫласа 17 ҫулчченхи хастарсем тӗл пулчӗҫ. Эпир Вӑрмар районӗнчен Пысӑк Енккасси шкулӗнчен килтӗмӗр. Дронсемпе вӗҫме мана питӗ килӗшет. Ҫак мероприяти питӗ аван. Квадрокоптерпа тӗрӗс усӑ курас тесен информатика предметне лайӑх пӗлмелле, программа чӗлхине чухламалла. Ку енӗпе ачасем шкулсенче уҫӑлнӑ Ҫитӗнӳ лапамӗ вӗрентӳ центрӗсенче пӗлӳ илеҫҫӗ. Кӑҫал пирӗн шкулта центр «Точка роста» уҫӑлчӗ. Ҫавна пула пире 3 квадрокоптер пачӗҫ. Уроксем хыҫҫӑн ҫав квадрокоптерсене вӗҫтерме вӗренетпӗр ачасемпе. Вот паян эпир ҫак соревнование килтӗмӗр. Ачасем питӗ хаваспах килчӗҫ, питӗ кӑсӑкланаҫҫӗ, питӗ кӑмӑллӑ паянхи соревнованинче вӗсем. Тата малалла татах та килесшӗн. Ӑмӑртура мала тухас тесен ачасен чӑтӑмлӑх туйӑмне палӑртса темиҫе тапхӑрта ҫӗнтермелле пулчӗ. Хастарсем ҫав-ҫавах пӑрӑнмарӗҫ. Пӗрремӗш вырӑнсене хӑйсен уйрӑмӗсенче Шупашкарти Кванториум технопаркра пӗлӳ илекен Николай Ивановпа Вӑрмар районӗнчи Пысӑк Енккасси шкулӗнче вӗренекен Владимир Крылов ҫӗнсе илчӗҫ. Чӑнах та, туссем, ҫамрӑк ӑрура пирӗн малашлӑх, вӗсем пуласлӑхра та инноваципе туслӑ пулӗҫ пуль тесе шанатпӑр-ха. Тӗрӗс калатӑн, Ваня, чӑнах та, енчен те эпир пурнӑҫпа тан утма пултаратпӑр пулсан, ҫӗнӳсем тӑвасси те инҫе мар. Тепӗр хут аса илтеретпӗр, паян ака уйӑхӗн 21-мӗшӗ юнкун. Паянхи кун ытти кунсенче мӗнпе палӑрса тӑрать-ши? Апла пулсан кунран-кун рубрикӑпа паллашар-ха. Пӗтӗм тӗнчери пултарулӑхпа инновациллӗ ӗҫ-хӗл кунӗ. Раҫҫейре вырӑнти хӑй тытӑмлӑх кунӗ. 1925-мӗш ҫулта Чӑваш автономи облаҫӗн ятне улӑштарнӑ. Ҫак кунран вӑл чӑвашсен автономиллӗ социализмла Совет Республики пулса тӑнӑ. 1942-мӗш ҫулта Тури Волочок хулинчен Шупашкара куҫарса килнӗ ҫип арлакан хапрӑк ӗҫлеме пуҫланӑ. Вӑл Шупашкарти пир-авӑр комбиначӗн никӗсӗ пулса тӑнӑ. 1945-мӗш ҫулта Берлин хулишӗн пынӑ ҫапӑҫура Пӑрачкав тӑрӑхӗнче ҫуралса ӳснӗ Павел Панов летчик паттӑрсен вилӗмӗпе пуҫне хунӑ. Ҫакӑншӑн ӑна вилнӗ хыҫҫӑн Совет Союзӗн паттӑрӗ ят панӑ. 1960-мӗш ҫулта Шупашкарта Атӑл хӗрринчи кимӗ станцийӗ уҫӑлнӑ. 1999-мӗш ҫулта Мускавра Раҫҫей халӑхӗсен ассамблейин пӗрремӗш пухӑвӗ вӗҫленнӗ. Шупашкарта 1964-мӗш ҫулта балерина, Раҫҫей тата Чӑваш Ен тава тивӗҫлӗ артисчӗ, Чӑваш Республикин патшалӑх премийӗн лауреачӗ Татьяна Андреева ҫуралнӑ. Елчӗк тӑрӑхӗнчи Аслӑ Пӑла Тимешре 1931-мӗш ҫулта социализм ӗҫӗн паттӑрӗ, Чӑваш АССРӗн тава тивӗҫлӗ механизаторӗ Иван Михайловский ҫуралнӑ. Кисан е Рязань облаҫӗнчи Высокое салинче 1931-мӗш ҫулта вырӑс православи чиркӗвӗн епископӗ, Чӑваш тата Шупашкар митрополичӗ, тӗнпе общество ӗҫченӗ Варнава Владимир Кедров кун ҫути курнӑ. Вӑл Раҫҫей Федерацийӗн патшалӑх премийӗн лауреачӗ. Сӗнтӗрвӑрри тӑрӑхӗнчи Урхас Кушкӑра 1931 ҫулта тухтӑр-невропатолог медицина ӑслӑхӗсен тухтӑрӗ, Чӑваш Ен ӑслӑлӑх тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Василий Степанов ҫуралнӑ. Шупашкарта 1946 ҫулта балерина, Чӑваш АССРӗн тава тивӗҫлӗ артисчӗ, Чӑваш халӑх артисчӗ Лариса Ивановская ҫут тӗнчене килнӗ. Сирӗншӗн те паянхи кун тухӑҫлӑ, ӑнӑҫлӑ ирттӗр. Палӑртнӑ ӗмӗт-тӗллевсене, шухӑшсене сирӗн пурнӑҫламалла пултӑрччӗ. Ҫавӑн пекех паян кам ҫут тӗнчене килнӗ, сире, туссем, чун-чӗререн саламлатпӑр. Ырлӑх, сывлӑх, иксӗлми телей, сывлӑхран хакли ним те ҫук. Сире халласа юрӑ парне пултӑр. Тархасшӑн, йышӑнса илсемӗр. Шап-шурӑ шупӑрлӑ пике, Май ҫук ытла та чиперкке, Мӑшӑр куҫӗ хура хурлӑхан, Ик ҫивӗч ҫӳҫӗ пурҫӑнран, Мӑшӑр куҫӗ хура хурлӑхан. Ик ҫивӗч ҫӳҫӗ пурҫӑнран, эй, сар хӗвел пуласчӗ, сар хӗвел пуласчӗ. Ирсерен сана вӑратасчӗ, манӑн умра чӑн-чӑн юрату. Ах, епле-ши яту, ах, епле-ши яту. Манӑн умра чӑн-чӑн юрату, ах, епле-ши яту, на-на-на-на-на-на. Шап-шур чечек ун аллинче, Ҫӗрри те ҫук пӳрни ҫинче. Тен, чӑнах эс манӑн тур ҫырни, Эс манӑн ӗмӗтре пулни. Тен, чӑнах эс манӑн тур ҫырни, Эс манӑн ӗмӗтре пулни. Эй, сар хӗвел пуласчӗ, сар хӗвел пуласчӗ, Ирсерен сана вӑратаҫҫӗ, манӑн умра чӑн-чӑн юрату. Ах, епле-ши яту, ах, епле-ши яту. Манӑн умра чӑн-чӑн юрату, ах, епле-ши яту, на-на-на-на-на-най. Сар хӗвел пуласчӗ, ирсерен сана вӑратасчӗ. Ман пӗлесчӗ ыйтса, сан мӗнле-ши яту? Сан мӗнле-ши яту? Сар хӗвел пуласчӗ, сар хӗвел пуласчӗ, Ирсерен сана вӑратаҫҫӗ, Манӑн умра чӑн-чӑн юрату, Ах, епле-ши яту, на-на-на-на-на-най. Сар хӗвел пуласчӗ, сар хӗвел пуласчӗ, Ирсерен сана вӑратаҫҫӗ, Манӑн умра чӑн-чӑн юрату, Ах, епле-ши яту, ах, епле-ши яту. Манӑн умра чӑн-чӑн юрату, Ах, епле-ши яту, на-на-на-на-на-най. Манӑн умра чӑн-чӑн юрату, Ах, епле-ши яту, на-на-на-на-на-на. Сар хӗвел пулса, ырӑ кӑмӑл сунса эпир сире ҫӗнӗ куна пуҫлама сунатпӑр. Апла пулсассӑн халӗ сире валли гороскоп тархасшӑн йышӑнса илсемӗр. Сурӑхсем паян хаваслӑ кӑмӑллӑ пулаҫҫӗ. Сире ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗ сӗнме пултараҫҫӗ. Ҫавна кура паянхи кун сирӗн шухӑшсем хушшинче иртет. Вӑкӑрсем паян кун тӑршшӗпех ӗҫсӗр явкаланса ҫӳреҫҫӗ. Килтисем вара сире кӳрентерес шухӑшлӑ пулаҫҫӗ. Вӗсен умӗнчех йӗрсе ярас килсе кайӗ. Йӗкӗрешсем паян кун тӑршшӗпех ӑшӑ туйӑмсем шыраҫҫӗ. Анчах та сив сӑмахсем ҫеҫ илтмелле пулать сирӗн. Ҫӑлтӑрсем сире ӗҫре ытларах вӑй хума хушаҫҫӗ. Раксем нихӑҫан та хӑйсен йӑнӑшӗсене йышӑнмаҫҫӗ. Ҫӑлтӑрсем паян сире пур пулӑмра та лайӑх енсем курма сӗнеҫҫӗ. Тахҫан тунӑ йӑнӑшсене тӳрлетме май пулать. Арӑслансем, хӑвӑра илем кӗртме ӑнӑҫлӑ кун. Ҫӳҫе кастарма пултаратӑр. Каҫкӳлӗм вара сире пӗр хитре хирӗҫ несӗллӗ ҫынпа тӗл пулу кӗтет. Хӗрсем, паян хӑвӑрти начар енсене тӗппипех пӗтерӗр. Ӗҫре паян сире пысӑк ӑнӑҫу кӗтет. Ӗҫтешсенчен чылай ӑшӑ сӑмах илтетӗр. Тарасасен паянхи кун ҫурӑма тата мӑя массаж тутарма кайсан аван пулмалла. Уйрӑмах эсир чылай вӑхӑт компьютер умӗнче ӗҫлетӗр пулсан. Скорпионсем, сире укҫа-тенкӗ енчен йывӑрлӑхсем кӗтеҫҫӗ. Нумай шухӑш пулнипе сирӗн ӑш та вӑркама пуҫлать. Юратура ӑнӑҫу кӗтет. Ухӑҫӑсем, ӑнӑҫу патне пырас тесен питӗ асӑрхануллӑ пулмалла. Нимӗнле йышӑну та шутламасӑр ан тӑвӑр. Лавккаран кирлӗ мар япаласем туянма ан тӑрӑшӑр. Тукачакисем паян хӑйсем валли питӗ ҫывӑх юлташ тупаҫҫӗ. Вӑл сире хавхалантарса ярӗ. Ҫавна кура эсир чылай ҫитӗнӳ тӑватӑр. Ҫитес вӑхӑтра сирӗн енчӗк самаях хулӑмланать. Шыв тӑкансем, эсир паян хӑрушӑ вӑрттӑнлӑх пӗлме пултаратӑр. Пур утӑма та паян шутласа тӑвӑр. Лавккана кайсан тимлӗ пулӑр, улталаса яма пултараҫҫӗ. Пулӑсем, хӑш-пӗр чухне эсир хӑвӑра алӑра тытаймастӑр. Ҫакӑншӑн сире час-часах ҫынсен умӗнче те намӑс. Ҫавна кура ҫӑлтӑрсем сире йогӑпа кӑсӑкланма пуҫлама сӗнеҫҫӗ. Тепӗр хут ӑшӑ та хӗрӳллӗ салам туссем. Кӑларӑмӑн иккӗмӗш пайӗ патне те ҫитрӗмӗр. Апла пулсан пирӗн патра хӑна та ҫитрӗ-ха пирӗн пата. 19-мӗш ӗмӗрте иккӗмӗш Александр патша земство тата хула реформине ирттернӗ. Вӑл вырӑнти хӑй тытӑмлӑх органӗсен ӗҫ-хӗлне аталантарма пулӑшнӑ. Унтанпа чылай улшӑнусем пулса иртнӗ. Халӗ вырӑнти хӑй тытӑмлӑх органӗсен кунӗ те пур. Ӑна акӑ паян ака уйӑхӗн 21-мӗшӗнче паллӑ тӑваҫҫӗ. Паян Раҫҫейре вырӑнти хӑйтытӑмлӑх кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Ял, район, хула ертӳлӗхӗ халӑха чи ҫывӑх влаҫ шутланать. Ҫул-йӗр юсасси, кану вырӑнӗсене хӑтлӑх кӗртесси, вӑйӑ лапамӗсем тӑвасси, халӑха социаллӑ пулӑшупа тивӗҫтересси, ҫынсен кулленхи ыйтӑвӗсене татса парасси ҫакӑ йӑлтах вырӑнти хӑйтытӑмлӑх яваплӑхӗ. Паян ку тытӑмра 3000 ытла ҫын тӑрӑшать. Халӑх пурнӑҫӗн пахалӑхӗ вӗсен ӗҫӗнчен нумай килет. Паян пирӗн студи хӑни Чӑваш Енри вырӑнти хӑй тытӑмлӑх канашӗн ертӳҫи Станислав Андреевич Николаев. Ырӑ кун пултӑр, Станислав Андреевич. Ырӑ кун пурне те, хисеплӗ телекуракансем. Ҫак студине чӗннишӗн сире тав сӑмах ялашӑн. И чи малтанах ман чӑнах та саламлас килет паянхи пысӑк уявпа. Вӑл вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсенче ӗҫлекенсен уявӗ ҫеҫ мар. Эпир шутлатпӑр, паян ҫак ӗҫпе ялсенче тирпей-илем кӳресси те, ял яла аталантарасси, хуласене аталантарасси те питӗ-питӗ нумай вырӑнти ыйтусене пурнӑҫлама пулӑшакансем питӗ нумай. Пурин те ҫак уяв вӑл. Эпир ҫавӑнпа шутлатпӑр, вырӑнти хӑй тытӑмлӑх ҫинче калӑпӑр 1350 пуҫлӑх ӗҫлет пулсассӑн, поселени пуҫлӑхӗсем, район администраци пуҫлӑхӗсем, вот 3000 яхӑн терӗмӗр ӗнтӗ вӗсемпе пӗтӗмпе муниципальный служащисемпе пӗрле, вӗсен ҫеҫ мар, пурин те уявӗ. Ҫавӑнпа та пурне те саламлас килет ҫак питӗ пысӑк уявпа. Республика шайӗнче эпир оперӑпа балет театрӗнче ака уйӑхӗн 24-мӗшӗнче ирттеретпӗр, апрелӗн 24-мӗшӗнче ирттеретпӗр. Вӑл 700 ытла пирӗн унта эпир пуҫтаратпӑр пӗтӗм республикипе. Ҫак питӗ пирӗншӗн муниципаллӑ. Структурӑсенче ӗҫлекенсемшӗн питӗ пысӑк уяв, эпир ӑна кӗтетпӗр яланах, мӗншӗн тесен тивӗҫлисем награда та илӗҫ, и малла мӗнле ӗҫлесе пырасси пирки те ҫакӑнтах пирӗн калаҫу пулӗ. Ну, Станислав Андреевич, эпир унччен маларах палӑртрӑмӑр ӗнтӗ, вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсен халӑхпа ӗҫлемелле, халӑх ыйтӑвӗсене тивӗҫтермелле. Вӗсен пурнӑҫне хӑтлӑлатма тӑрӑшмалла. Кунта ҫул-йӗр тӑвасси, шыв ыйтӑвне татса парасси, унччен каларӑмӑр ӗнтӗ, кану лапамӗсене вырнаҫтарасси те тата та нумай ыйту татса пама тивет вырӑнти хӑйтытӑмлӑхра вӑй хуракансен. Тӗрӗсех калаттӑр. Вырӑнти хӑйтытӑмлӑх ӗнтӗ вӑл яланах пулнӑ. Каларӑмӑр тесӗр историне, тата эпир тата маларах шутлатпӑр. Екатерин патша вӑхӑтӗнче вӑл ятарлӑ указ кӑларнӑ. Вот ҫантан вӑл пуҫланса кайнӑ та, чӑнах та паян вырӑнти ыйтусене татса пама ҫак органсемсӗр пуҫсӑр чи ҫывӑххи вӑл ҫынсемпе куллен вӗсен ыйтӑвӗсене татса паракан орган, паллах ӗнтӗ вӑл хӑй тытӑмлӑх органӗсем. Вӑл хальхи ҫак тытӑм ӗнтӗ пулса карӗ вӑл пирӗн 2003 ҫулта федераллӑ закон йышӑннӑ хыҫҫӑн 131 федераллӑ закон вӑл вырӑнти хӑйтытӑмлӑх ӗҫӗн значит, йӗркелесе пырасси пирки ҫырнӑ закон вӑл. Вот ҫав законпа килӗшӳллӗн те пин паянхи система ӗҫлесе пырать. Паллах, 2003 ҫултанпа нумай улшӑнусем пулса иртрӗҫ. Эпир астӑватпӑр, эсир те ҫав вӑхӑтра астӑваттӑр хӑйтытӑмлӑх мӗнле йывӑр условисенче эпир ӗҫлесе пыни вӑл чи малтан, паллах ӗнтӗ, халӑх яланах ыйтать, ҫулӗ те кирлӗ, шывӗ те кирлӗ, значит, социаллӑ пулӑшусем те кирлӗ тата ытти те вӑл клубӗсем те йӑтӑнаҫҫӗ. Ҫавӑн пек вӑхӑт пин историнче чӑнах та пулчӗ вӑл. Вот халь эп тӳрех каласа хӑварасшӑн кунта. Паян эпир питӗ пысӑк улшӑнусем куратпӑр. Уйрӑмах ял, хула аталанӑвӗнче ҫак хӑйтытӑмлӑх органсем ҫав ыйтусемпе кӑсӑкланаҫҫӗ те ӗнтӗ. Вӗсене татса пама куллен ӗҫлесе пыраҫҫӗ. Пӗр-икӗ цифра каласа парсассӑн, калӑпӑр, ял аталанӑвӗ ятарлӑ комплекслӑ план тепре пӗр 4 миллиард 600 миллион тенкӗ уйӑрнӑ 2020 ҫулта ҫеҫ. То есть вӑл вот эсӗр каларӑр, газификаци те, электрификаци те, калӑпӑр, ҫул-йӗр тӑвасси те, значит, культура учрежденисен юсасси те, тата ытти те питӗ нумай ыйтусем татса пама май килет паянхи кун. Эп асап ҫав пек вӑхӑтсем хамӑр ӗҫленӗ чухне урамсенче лампочка улӑштарма та укҫа-тенкӗ ҫуккӑччӗ. Паян улшӑнусем пур. Ну, анчах та ыйтусем тата нумай. Кунран-кун вӗсем ӳссех пыраҫҫӗ. Станислав Андреевич, вот иртнӗ ҫул йышӑннӑ Конституци улшӑнӑвӗсем те вырӑнти хӑй тытӑмлӑха пырса тивеҫҫӗ. Мӗнле улшӑнусем кӗтеҫҫӗ-ха ҫывӑх вӑхӑтра Чӑваш Енре? Чӑнах та, ҫак Конституци йышӑннӑ хыҫҫӑн халь ҫӗнӗлӗхсем эпир куратпӑр. Мӗншӗн тесессӗн ятарлӑ 2030 ҫулччен программа хатӗрлеҫҫӗ. Вӑл вырӑнти хӑйтытӑмлӑх аталанмалли программа ӗнтӗ пулать. Вот. И ҫавӑнпа килӗшӳллӗ эпир халь калатпӑр, система власти вӑл йӗркеленсе пырать. Значит, хӑйтытӑмлӑх органсем вӑл системӑна кӗрсе пыраҫҫӗ ӗнтӗ. Ҫавӑнпа та значит, улшӑнусем пулаҫҫӗ. Мӗншӗн тесессӗн ҫак ятарлӑ программӑна хатӗрленчӗре пирӗн те муниципалитет хушӑнче, республика шайӗнче те ҫавра сӗтелсенче пӑхса тухрӑмӑр, мӗнле ыйтусем паян кӑсӑклантараҫҫӗ. Калӑпӑр, чи малтан мӗн кӗртсе хӑвармалла-ха пирӗн основы ҫав законодательствӑна, вӑл тӗп тӗллевсене палӑртса хӑварнӑ ҫӗре. Паллах, вӑл кӑсӑклантаракан ыйтусем сахал мар унта. И эпир шутлатпӑр, ҫавсене кӗртсе хӑварсассӑн питӗ вырӑнлӑ пулать. Эпир хамӑр енче тоже сӗнӳсем патӑмӑр. Унта, паллах ӗнтӗ, вӑл сӗнӳсенче эпир пӑхса тухатпӑр. Хӑйтытӑмлӑх аталантӑр тесессӗн чи малтан он экономика тӗлӗшӗнчен ҫирӗп пулмалла, укҫа-тенкӗ енчен, налогсем енчен унта, может быть, пӑхса тухмалла урӑхларах, калӑпӑр унта. Паян поселени бюджечӗ те, хула бюджечӗсем те вӗсем пысӑк мар. Улшӑнусем ытлах унта нумаях ҫук-ха. Юлашки вӑхӑтра тӗрлӗрен программӑсене хутшӑннӑ пирки ҫеҫ нумай ыйтусем татса пама май килет. А вот. Эпир ҫавӑнпа калатпӑр, вырӑсла каласан, экономические основы местного самоуправления. Вӑл чи малтан ҫав пулмалла. Вӑл налогсенчен килет чи малтан. Паллах ӗнтӗ, пирӗн калаҫу яланах пырать. Эпир ҫак ҫавра сӗтелсем ирттертӗмӗр. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа ҫак ыйтусене тавралла пирӗн калаҫу пулчӗ. Тата мӗнле улшӑнусем кӗтеҫҫӗ-ха пирӗн, калӑпӑр, хӑйтытӑмлӑх органӗсенче ӗҫлекенсем. Паллах ӗнтӗ, паян укҫа-тенкӗ ыйтӑвӗ те вӑл кӑсӑклантарать. Ҫивӗч тӑрать. Ҫивӗч тӑрать вӑл, мӗншӗн тесессӗн эпир шутлатпӑр, эпир сӗнӳ патӑмӑр ӗнтӗ хамӑрӗнчен сӗнӳсем ятӑмӑр эпир. Пин Общероссийский конгресс муниципальных образований эпир кунта кӗретпӗр. Значит, ҫак федераллӑ органсен шайӗнче чи пӗчӗк виҫине палӑртса хӑвармалла. Паллах, вӑл регионсен ӗҫӗ. Зарплата мӗнле тӳлесе пырасси тата ытти те. Но чи пӗчӗк виҫинчен вара ыттисене те тӳлеме майсем ҫам пек эпир ҫам пек сӗнӳ кӗртсе хӑвартӑмӑр ӗнтӗ. Ҫавсем пурнӑҫа кӗртсессӗн эпир шутлатпӑр вӑл эпир шутласа кӑларнӑ япала мар, мӗншӗн тесессӗн ҫак тӗлпулусенче яланах значит, ҫак ыйтусене ҫӗклеҫҫӗ. А ӗҫӗ ҫӑмӑл мар. Халӑхпа ӗҫлесси вӑл эсӗр пӗлетӗр. Чӑнах та. Ага, ну, Станислав Андреевич, енчен те уҫҫӑн калас пулсассӑн, мӗнлерех пӗр сӑмахпа, ик сӑмахпа калас пулсан, мӗнлерех улшӑнусем пулаҫҫӗ? Вот, ну, эпир кӗтетпӗр ӗнтӗ ҫам пек улшӑнусем, вӗсем пулмалла Конституцинче пӑхса хӑварнӑ хыҫҫӑн. Чи малтан ҫак экономика тӗлӗшӗнчен хӑйтытӑмлӑх органӗсем ҫирӗпленессе кӗтетпӗр эпир. Иккӗмӗшӗ, пирӗн майсем халь ытларах пулаҫҫӗ пин муниципаллӑ районсене округсем тума, то есть вӗсем пысӑкрах, пысӑкрах тӗрлӗрен формӑсемпе ӗҫлесе пыма пултараҫҫӗ. Вот ҫавӑн пек майсем пур тесе шутлатпӑр эпир. Ну и кадрсемпе ӗҫлесе пырасси тата вырӑнти самоуправлени ялсенче, поселенисенче экономикине ҫирӗплетесси эпир питӗ шанатпӑр, что унта тоже улшӑнусем пулаҫҫӗ. Паян ӗнтӗ унта Конституцинче вӑл кашни енӗпе ҫирӗплетсе хӑвармасть, вӑл тӗп тӗллевсем палӑртса хӑварнӑ ҫеҫ ҫак вырӑнти самоуправлени вырӑнӗ эпир шутлатпӑр ҫын шая кӗтӗмӗр. Ҫӗнӗ этап пуҫланчӗ ӗнтӗ вӑл вырӑнти самоуправленишӗн. Вот ҫак документсене йышӑннӑ хыҫҫӑн значит, ҫав ыйтусене татса парасса шанатпӑр. Чӑнах та пирӗн Чӑваш Енре те пысӑк улшӑнусем пулса иртеҫҫӗ. Акӑ ҫитес вӑхӑтра пирӗн Красноармейски районӗпе Ҫӗмӗрле районӗ вӗсем эксперимент мелӗпе муниципаллӑ районтан муниципаллӑ округсене куҫма вӗсене куҫарма палӑртнӑ. Ҫакӑнта уйрӑмлӑхӗ мӗнре-ши муниципальный районпа округ округпа танлаштарсан? Ну вот каларӑм ӗнтӗ, улшӑнса пырать вӑхӑчӗ, аталанса пырать. 2020 ҫулта федеральный закона улшӑнусем кӗртрӗҫ, 131-мӗш федеральный закона, и унта тата тепӗр тип муниципаллӑ образование, федеральный, значит, муниципальный округ. Муниципальный округ вӑл муниципальный районпа танлаштарсассӑн унта улшӑнусем питӗ нумай. Муниципальный халь пирӗн чӑнах та тӗрӗсех палӑртса хӑвартӑр кунта. Красноармейски районӗпе Ҫӗмӗрле районӗ ӗнтӗ пуҫланчӗ. Маларах кӑна эпир Пермский край, унта съезда та хутшӑнтӑмӑр эпир 2019 ҫулта кайса. Вӗсем пуҫланӑ ҫак ыйтусене, то есть практика енчен ӗнтӗ пӑхса тӗпчерӗмӗр. Мӗн лайӑххи унта, мӗн унта тӗрӗс мар, мӗнле унта улӑштарма пулать. Нумай кӑҫал вара Лысково кунта районне эпир делегаципе кайса килтӗмӗр тоже. Пӑхрӑмӑр, мӗнле ӗҫлеҫҫӗ, мӗнле мӗн. Улшӑнусем унта ҫанашкал пулаҫҫӗ чи малтанах. Унта уже ял поселенийӗсем вӗсем форми улшӑнать, вӗсем пулмаҫҫӗ ял поселенийӗсем. Вӗсем, значит, вырӑнтах вӗсем ӗҫлесе пыраҫҫӗ, анчах та структура енчен илес пулсассӑн, унта вӗсене уже ун пек ял поселенин пуҫлӑхӗ пулмасть. Вӗсем пулаҫҫӗ администраци структуринче, ҫавӑнта вӗсем ӗҫлесе пыраҫҫӗ. Тата тепӗр питӗ палӑртса хӑвармалла, вӑл питӗ пысӑк, эпир шутлатпӑр, уйрӑмлӑх унта. Калӑпӑр, маларах кашни поселенин хӑйӗн бюджечӗ пулнӑ пулсассӑн, вӑл бюджет анчах каларӑмӑр те маларах каларӑмӑр, вӑл пысӑк мар вӑл. Вӑл е ку ӗҫе тӑвас пулсассӑн ӑна ҫитмест вӑл, укҫа-тенкӗ ҫитмест. Кунта вара пӗр бюджет пулать пуриншӗн те, ҫак муниципаллӑ округшӑн. И кирлӗ ыйтусене калӑпӑр унта татса пама пысӑкрах укҫа-тенкӗ кирлӗ чухне вӗсене татса пама пулать уже калӑпӑр унта именно ҫав объектсем ҫине яма пулать. Проектно-сметный документацисем хатӗрленӗ чухне пӗр ҫанта калӑпӑр унта кӑҫалхи ҫул ытларах ыйту тӑрать ҫакӑ пулсассӑн ун ҫине укҫа-тенкӗ расхутлама пулать. Тепӗр ыйтусем сиксе тухсассӑн унта расхутлама пулать тата ытти те. Ну и депутатсем тоже халь кашни поселенчесӗр астӑваттӑр депутатсем пулнӑ пулсассӑн вӗсем муниципаллӑ округри депутатсем татса параҫҫӗ вӑл е ку ыйтусене. То есть унта улшӑнусем ҫамрӑккисем пулаҫҫӗ. Ну анчах та вӑл мӗншӗн тӗрлӗрех кунта малтан тӗрӗслесе пӑхас пулать. Мӗнле ӗҫлет вӑл? Пирӗн Чӑваш Республикинче ӗҫлеме пултарать-и ҫак система е пултараймасть-и? Но эпир куратпӑр унта питӗ нумай лайӑх еннелле улшӑнусем. Ҫавӑнпа та ҫулталӑк хушшинче вот пӑхатпӑр, мӗнле кӑтартусем пулаҫҫӗ ҫак ик районӑн. Ага, апла пулсассӑн, Станислав Андреевич, ҫак ӗҫсене ытти регионсенче эксперимент шайӗнче йӗркелесе пыма пуҫланӑ. Эсир ҫак опытпа паллашнӑ. Апла пулсан, тен, Чӑваш Енре те ҫак ӗҫе эпир эксперимент шайӗнче ирттерме пултаратпӑр. Эп шанатӑп, вӑл эксперимент вӑл иртет. Мӗншӗн тесессӗн кирлӗ пек йышӑнусем туса ирттернӗ. Паян ӗнтӗ вӗсем ӗҫлеҫҫӗ. Ҫак эксперимента вӑя кӗртесси пирки ҫак икӗ муниципальный район, вӗсем вара пулаҫҫӗ округсем ӗнтӗ пулаҫҫӗ. Ҫавна. Ҫак туссем пирӗн паян питӗ интереслӗ кӑмӑллӑ калаҫу пырать. Тепӗр хута силтеретпӗр. Пирӗн паян студи хӑни Чӑваш Енри вырӑнти хӑй тытӑмлӑх канашӗн ертӳҫи Станислав Андреевич Николаев. Халь вара туссем илемлӗ юрӑ итлесе савӑнӑр-ха. Кӑшт канар. Ах, ӑҫта ҫӳрет-ши ҫамрӑклӑхӑм манӑн? Ах, пӗрремӗш юрату ӑҫта-ши халӗ? Кампа калаҫать-ши, кама юратать-ши? Ас илет-ши, астӑвать-ши вӑл мана? Кампа калаҫать-ши, кама юратать-ши? Ас илет-ши, астӑвать-ши вӑл мана? Пулнӑ вӑхӑт пулнӑ, юн вӗресе тӑнӑ. Ҫамрӑк вӑхӑт иртсе кайрӗ час кӑна. Вӑйӑран савниҫӗм ӑсатса ярсассӑн чӗрем тапатчӗ тухса тарасла. Вӑйӑран савниҫӗм ӑсатса ярсассӑн чӗрем тапатчӗ. Хамӑр калаҫӑва малла тӑсатпӑр. Паян пирӗн студи хӑни Чӑваш Енри вырӑнти хӑй тытӑмлӑх канашӗн ертӳҫи Станислав Андреевич Николаев. Станислав Андреевич калаҫӑва малалла тӑснӑ май паллах палӑртса хӑвармалла ҫынсен пуҫарӑвӗпе хӑтлӑх кӗртес ӗҫ республикӑра пирӗн аван пырать. Кунта ӗнтӗ ял старостисен ӗҫне палӑртмалла. Шупашкарта ку енпе территоринчи общество канашӗ ӗҫлет. Нумай пулмасть ятарлӑ ларура вӗсен ӗҫӗ-хӗлне тишкерчӗҫ. Ҫакӑн пирки те кӑштах пӗчӗккӗн каласа кӑтартсамӑрччӗ. Ну, кӗскен ҫеҫ ӗнтӗ эп кунта чарӑнса тӑрасшӑн. Чӑнах та эсир тӗрӗс палӑртрӑр. Пирӗн Чӑваш Республики ӗнтӗ вӑл хӑйне евӗрлӗхӗ тесе калатпӑр. Вӑл ял старостисем. Сӑмах май каласан, шӑпах пирӗн Чӑваш Ен вӑл ҫак ял старостисем ӗҫленипе вӑл уйрӑлса, палӑрса тӑрать те вӑл. Пире Россия Федераци шайӗнче ӑна палӑртаҫҫӗ яланах ятарлӑ пӗр значит, вӑл чӑнах та системӑна вӑл хӑйне евӗр кӗрсе карӗ. Вот кунта ӗнтӗ тӳрех каламалла малтан ҫак ял старостисем пирки пӗр-икӗ виҫӗ сӑмах. Мӗншӗн тесессӗн вырӑнти самоуправлени вӑл вӗт халӑхсем, пурӑнакансем хӑйсем пуҫарӑвӗсӗр хӑйсем хутшӑнмасӑр ыйтусене татса пама май ҫуккӑ. Вот тӗп тӗллев вырӑнти самоуправлени 131 федеральный закон самый тӗп тӗллев ӗнтӗ вӑл ҫак вырӑнти ӗҫе татса панӑ ҫӗре халӑха явӑҫтарасси. Ҫавӑнпа эпир калатпӑр хӑй тытӑмлӑх, самоуправлени те пӗр майлӑ калатпӑр. Апла пулсан ял старостисем вӗсем халӑхӑн шухӑшлавне, вӗсен интересӗсене хӳтӗлеҫҫӗ е палӑртаҫҫӗ? Вот хӳтӗлеҫҫӗ, палӑртаҫҫӗ ҫеҫ мар, вӗсем ҫав ӗҫе йӗркелесе пыраҫҫӗ. Мӗн-мӗн тӑваҫҫӗ ялта ҫак старостӑсемпе тӑрӑшнипе, эсир унта каласа пӗтерме те ҫук. Унта пушар хӑрушсӑрлӑхне вӗсем, пушар дозорӗ йӗркелесси те пур. Унта ҫулсене халь йӗркелесси те. Халь калатпӑр, инициативлӑ проектсем пирӗн карӗҫ. Вот вӑл вӑй илсе пырать инициативлӑ проектсем, унта старостӑсемсӗр ҫак ӗҫе ирттерме май ҫук. Калӑпӑр, если 17-мӗш ҫулта пӗтӗмпе те пин ҫак инициативлӑ проектсем 103 пулнӑ пулсассӑн, паян кун вӗсем 2020 ҫулта 835 проект пурнӑҫа кӗнӗ. Вот эсӗр шутлӑр-ха, мӗн чухлӗ проект унта? Унта ҫулсем, унта водонапорный башнисем, унта ача-пӑча лапамӗсем, ача-пӑча лапамӗсем, унта стадионсем тата ытти те. Вот ҫавна ӗҫленӗ масарсене, ҫӑвасене тирпей-илем кӗртесси, нумай-нумай ӗҫсене вырӑнта халӑх вӑл ӑна асӑрхасах тӑрать. Вот ӑна халӑха хутшӑнтарасси ҫав старостӑсем туса пыраҫҫӗ. Питӗ пысӑк мухтавлӑ старостӑсем пирӗн пур. Вот хула вара территоринче тӗрсе кӑларӑр, ТОСсем тесе калатпӑр. Ага, территоринчи общество канашӗ вӑл? Территоринчи общество канашӗ. Нумаях пулмасть эпир чӑнах та Шупашкар хулинче ирттертӗмӗр форум, ҫак канашсен форумне. Унта пуҫтартӑмӑр пӗр район центрти администраци пуҫлӑхӗсене, ҫавӑн пекех хула пуҫлӑхӗсене, пирӗн Чӑваш Республикин хула пуҫлӑхӗсене. Шупашкарта пирӗн ҫак туссем питӗ аван ӗҫлесе пынине шута илсе виҫӗ ушкӑна пайларӑмӑр пӗтӗмпех вӗсене. И вӗсем вот Калининский, Московский, Ленинский районта туссен ӗҫӗпе паллашрӗҫ. Ун хыҫҫӑн ӗнтӗ ҫав практикӑна курнӑ хыҫҫӑн туссем мӗнле ӗҫленнӗ, канашлу пулчӗ унта, пирӗн депутатсем те хутшӑнчӗҫ унта, патшалӑх канашӗн те, Дума депутачӗсем те тата ытти те. То есть питӗ ҫавӑн пек тӗплӗ калаҫу пулса иртрӗ. Тӗллев лартрӑмӑр эпир ҫавнашкал. Если паянхи кун пин республика 118 ТОС пулсассӑн, вот кашни райцентрта нумай хваттерлӗ ҫуртсен микрорайонӗнче вӗсем кирлех тесе шутлатпӑр. Мӗншӗн тесессӗн староста вӑл ялта ӗҫлет, калӑпӑр, а вот райцентрта унта нумай хваттерлӗ ҫуртсем унта староста мӗнле ӗҫлеме пултарать унта? Вот унта халӑхсен хуласенче кунта чӑнах та ҫавӑн пек питӗ пысӑк паха опыт пур. Эпир калатпӑр, вӗсем обществӑллӑ пространствӑсем суйласа илнӗ ҫӗре те, тата ытти те, тата ытти пӗр ыйту та хулара вӗсемсӗр пӑхса тухмаҫҫӗ. Апла пулсассӑн вӗсем халӑх ыйтӑвне ҫӗклеҫҫӗ, ҫак ыйтӑва вӗсем кирлӗ ҫӗре ҫитерсе татса пама тӑрӑшаҫҫӗ. Тата тепӗр ҫивӗч ыйту ӗнтӗ вӑл пирӗн вырӑнти хӑйтытӑмлӑх ӗҫне тӗрӗслесе тӑракансем те пур. Вӑл пирӗн контрольпе надзор органӗсем тетпӗр эпир вӗсене. Ҫакӑн ҫинчен те кӑштах каласа кӑтартсамӑрччӗ. Ну, кӑна кӑшкӑна ҫеҫ ӗнтӗ, чӑнах та вӗсем вырӑнти самоуправлени ӗҫне тӗрӗслесе тӑракан эпир пӗтӗмпе шутлатпӑр 28-30-а яхӑн тӗрлӗрен вот прокуратурӑн пуҫласа унта пурне те каласа та пӗтерес ҫук. Вот, вӗсем ӗҫе мӗнле туса пынине тӗрӗслесе тӑраҫҫӗ. Паллах ӗнтӗ вӑл питӗ кирлӗ, но эпир шутлатпӑр, нумай чухне тӗрӗслӳ, эпир маларах вӑхӑтра, если калӑпӑр, унта пожнадзорный инспекци килет пулсассӑн, вӑл малтан каласа хӑварать, вот кунта пробка улӑштармалла, кунта схема улӑштармалла, кунта ҫавӑн пек пулмалла. Паян вара килеҫҫӗ те тӳрех штрафлаҫҫӗ. То есть профилактика ӗҫӗ ҫуккӑ. И вот ҫавӑн пек штрафсем, а штраф кам ҫине лекет? Ял поселени пуҫлӑхӗ ҫине. Вӑл штрафлаҫҫӗ муниципаллӑ специалистсене. Кунта ҫавӑн пек каламалла. Чӑнах та эпир хамӑр тивӗҫе йӗркелле туса пырсан ҫавӑн пек штрафсем пулмаҫҫӗ те. Но анчах та вӑл пур чухне те, наверное, эпир ӗлкӗрсе пыраймастпӑр. Ҫавӑнпа та ҫак контрольпе надзорный органсемпе вырӑнти самоуправлени органӗсем пӗрле лайӑхланса ӗҫлени питӗ кирлӗ. А штрафӗсем пысӑк. Калӑпӑр, 2020 ҫулта 5 миллион тенкӗ те 300 пин тенкӗ штрафланӑ. Вӗсенчен, калӑпӑр, поселени пуҫлӑхӗсем, муниципальный служащисем миллион ултҫӗр штрафланӑ. Ытти вӑл вара кайнӑ федеральный бюджета. Вот калӑп, ҫав мӗнле вӑл шутлаттарать. Ҫав укҫа-тенкӗ вӑл... Ҫав укҫа-тенкӗпе халӑхӑн пурнӑҫне хӑтлӑлатма пулатчӗ, ҫапла ведь? Паллах, паллах. Ҫавӑнпа та эпир шутлатпӑр, пирӗн килӗшӳсем пур ҫак контрольпе надзор органӗсемпе, муниципаллӑ пӗрлӗхсем, эпир мониторинг кашни ҫулталӑк, кашни кварталта пӗтӗмлететпӗр, мӗнле кӑтартусем, ӑҫта мӗнлерех. И вот нумаях пулмасть эпир Урмар районӗнче ҫавӑн пек питӗ пысӑк канашлу ирттертӗмӗр, унта прокуратура та хутшӑнчӗҫ, виҫӗ район поселени пуҫлӑхӗсем унта хутшӑнчӗ, калаҫу пулчӗ. Мӗн тумалла-ха пин ҫак ӗҫе йӗркелесе пырса пӗр-пӗрне ӑнланса ӗҫлеме майсем тӑвасси пирки калаҫу пулчӗ. Вара мӗнлерех пӗтӗмлетӳ турӑр-ха? Пӗтӗмлетӳ турӑмӑр ҫавӑн пек тӗл пулсам ытларах ирттерес пек. Хамӑр хушӑра ҫеҫ мар калаҫас пулать, а ҫак контрольпе надзор органӗсене чӗнес пулать. Пирӗн ыйтӑва пӗрле сӳтсе явмалла апла пулсан. Ыйтусене пӗрле сӳтсе ярса пӗрле татса пама тӑрӑшмалла. Тата тепӗр япала профилактика ӗҫне вӑйлатмалла. Штрафсемпе ҫеҫ мар, ҫынсене вӗрентес пек кӑтартас пулать, вӑл та кирлӗ. Ҫапла. Тепӗр хут аса илтеретпӗр, туссем, пирӗн патра паян хӑнара Чӑваш Енри вырӑнти хӑй тытӑмлӑх канашӗн ертӳҫи Станислав Андреевич Николаев пулчӗ. Станислав Андреевич, тепӗр хут чун-чӗререн сире ҫак профессионаллӑ уявпа саламлатпӑр. Тавах пирӗн пата хӑнана ҫитнӗшӗн. Эпир сире ӗҫре ҫитӗнӳсем сунатпӑр, сывлӑх пултӑр тата, паллах, вӑй-хал пултӑр. Эп те сире те саламлатӑп, мӗншӗн тесессӗн эсӗр ҫак паянхи передача ертсе пыни те вӑл хӑй тытӑмлӑх ӗҫӗ тесе каласшӑн эпир. Мӗншӗн тесессӗн чӑнах та ӗҫлекенсен ӗҫне тоже кӑтартас пулать. Вот вӗсен ыйтӑвӗсене уҫҫӑн палӑртса хӑвармалла. Тавтапуҫ сире. Уяв ячӗпе сире те. Пурне те уяв ячӗпе. Ну, мӗнех, хисеплӗ телекуравҫӑсем, пирӗн вара паянлӑха сирӗнпеле сывпуллашма вӑхӑт ҫитрӗ. Паянхи кӑларӑма ертсе пыракансем Иван Архипов тата Ксения Алексина. Эфирта тепре тӗл пуличчен. Чипер юлӑр.